Jaga nama baik kampung tuh. Ngakut. Apa? Tuh, tolong tuh. Lagi dia bin puan. Sengaja. Boleh ku macana. Ya. Ada nak ngodak sesuun, odak aja bungut suun. Sing nawang nyén cai. Emangné ci nyén? Saya ini adalah seorang CEO yang menyamar menjadi nak cumi. Tetaplah bekerja karena kita bukan CEO yang menyamar, Kak. Hebat. Ini mara karya paling hebat. Diterpa hujan puting beliung, Pengaji tetap berdiri dengan tegak melestarikan seni dan budaya Bali. Uling mara nancep tetaring bu uyak puting beliung. Jumah iraga uyak puting susu Nyai Beliung kanggo. Nah, sing kena ben jaman mangkin nggih. Yang penting tetep ajak mayadnya, tetep rajin makarya. Apapun masalahnya, iraga harus tetep ngajegang seni dan budaya Bali. Kemalih niki mungkin tumpek wayang mangkin. Dini gin Calonarang paling rame parkir. WC keweh ngalih. Jeng encak bebas. Di WC umum man. Jelema ditu, cicing ditu. Dia, Pak, dulu jadi bebas. Yang penting sini, Bu. Kasih jalan, kasih jalan, kasih jalan. Bangke sudah hidup, kasih jalan. Kasih jalan, kasih jalan. Apa main? Kasih jalan, kasih jalan. Oh, ini watangan maksudnya? Siap. Watangan maksudnya. Seru ini. Iya. Wis. Sehat. Ada kompak pemuda dini to. Uli di pakaian mayadnya maciri, pah. Ané istri-istri putih, selendang kuning. Ané lanang-lanang baju putih, saput poléng. Asal nepuk seragam kéto, jeg trauma otaké ugan pilkada. 800 nyumbang kebaya di umah to, 14 man suara to. Kija kadén sisané. Asal nepuk nak maseragam kéto, jeg langsung otaké peh. Kena uluk-uluk bukané kéto kan. Tapi astungkara niki ring Pangaji mangkin sampun madué masih DPR nggih. Nika nak bos jangé masih to. Ngelah payung rafting apa adané to. Nah, mula nika ajak uling pidan to luung-luung. To nak bos to, tiang patuh masih bos. Kas orang susah. Né jang ajak Pak Gubang nak biasa kan niki tepuk di peken Payangan. His, sengap. Gagal nih, kéto. Nggih, Pak Ketuang masih. Bapak kenapi? Nah, astungkara PAW maan payung lantik. Ajak makan bé guling. Iraga kan GR masih otaké wak calon wakil bupati walaupun sing melantik. Bangun semalu, Pak, yang kaketon pala ngisi jit gén. Yang mayah, kéto pala raga sing ada mayah. Yang mayah, nggih, ini naik Pak, Pak, pada-pada, Pak. Pak mayah makanan tiangé, tiang mayah parkir, Pak, kéto pala pada-pada ibu. Iraga nak miskin nak patuh. Makanya yén Pak Bos yang nak sukses. Iraga jani nak né anggon untung, idup di Bali niki anggon untung. Diterpa berbagai isu, diterpa berbagai bencana, diterpa berbagai konflik, diterpa berbagai masalah, tapi tetep iraga nyidang mayadnya sing suud-suud ngrastiti ring Ida Sang Hyang Widi gumanti jagat Pangaji ngemolihang sukerta lan kerta raharja sareng sami. Makanya jeg banjir milah-milah. Milah-milah banjir. Ané soléh-soléh banjiré, wih, ditegeh-tegehé banjiré jani. Payangan ugané kena igis. Di Payangan niki nak magenep kan. Jalan belain. Pura makudus. Céléng matunjel diguling. Di Denpasar kena banjir bé. Di gunung-gunung banjiré, Gunung Soputan, Gunung Tangkuban Perahu, Gunung Athena, justru di danu santai, Danu Tempe, santai. Aman, sing ada banjir, cuman meliah-meliah kéto kan. Makanya iraga ngorang guminé sing kena ban jani to. Orang rajin mayadnya di Bali, jeg rajin masih bencana teka. Setiap hari mabakti, purnama dina mabakti, purnama dina mangkin nglinus. Setiap kajeng kriya naik penglukatan, setiap kajeng kriya ada nak bunuh diri. Mangga tiang nak berpikir kén gumi jani satu PR iraga sareng sami, nak Bali, wanita Bali koné adalah wanita yang luwih, wanita Bali koné adalah wanita yang hebat, tapi di Indonesia hanya wanita Bali yang paling besar melakukan prosesi persalinan secara sesar. Biu nak Bali jadi sesar karena pengaruh medsos. Melahirkan normal koné sakit, jadi terpaksa sesar, tudah kayang kurenan jangé milu kéto. Pah, sesar. Pang sing wék. Barang buék kakéto. Ah, takut mama. Megang gampang gedé panaké mani bogrég, welcro yang ini. Kruak-kruék kan. Jadi sing. Udah. Udah. Makanya nak Bali jadi maksimal, yén bo sesar ngelah panak telu. Karenanya pang telu bani. Kéweh, mulai makelo-makelo ketuté di Bali. Mangga iraga di Bali pidan ngelah panak papat, Gedé, Madé, Nyoman, Ketut. Upacara cara Nyepi kayangné aman. Dé, oh Gedé, bersih di pura. Nggih, Madé nyampat di natahé. Nah, Nyoman ka segara milu ngaba ngiring Ida Betara. Oké, Tut, ngijeng jumah pang sing suung umahé, aman lah Bali jani ngelah panak dadua bin kadadua bangsat bangka. Yang ngelah panak dadua kéto, Bu. Dé, ka pura, nak kéngkén koné pura, Pak. Mang, nak jumah dai sadi Madé. Mang, segara melasti. Montor tegakin, salib Betarané. Mula kan di pasih, oh, selfie-selfie gini, cekrek, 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 Betara bling, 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 bling. Betara sudah datang, guys, gitu. Acum-acum san, jani coba tanpa sadar iraga. Betara mamargi ka segara, iraga jeg ngaba montor ka segara. Né iraga kal melasti apa piknik? Bedakan tuh, di pura dia cuma. Ada masih. Bulan lalu tuh ngenteg linggih di pura désa. Ngenteg linggih jak ngenteg sebeng beda tipis. Beda tipis tuh. Ngenteg linggih di pura makebek, mangkuné pamedeké jeg pah ngenteg sebeng, ngonyong ngedéngang kalung, ngedéngang kebaya, ngedéngang sandal, ngedéngang HP, konyang cekrek, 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 cekrek. Ada sing matakon pidan Ida Betara munggah, pidan Ida Betara tedun, kali apa nak mapurwa daksina, pidan ngentegang manik galih, sing ada. Mana zaman kéné jan. Nyak bin tiang lakunan tuh. Wih. Ajak ke pura khusus tuh. Khusus selfie, anggon ngabsen. Edisi ngayah cekrek. Mulih pules. Panganah di medsos, "Eh, mbok tuh rajin ya." Ke pura ajak mabakti, bunga sing apa. Matalah, maka di pura didik ajak, "Mbok, mbok, didik bunga. Mbok, mbok, didik dupa." Maka jani didik. Maka raga jani sekenang ya. Hah? Sing ada pesu, kurenan ortang. Ketimbang bangké to ortang jenik. Lemah lengah. Ci harusnya menghargai wanita, menghormati kurenan begitu. Jangan ortang jojo gumi. Yén kurenan timpal ortang, sing kurenan timpal nyucut kurenan. Ci sing kurenan nawang. Pedidi ortang. Ci harus nawang, apakah itu arti dari sebuah kata istri? Istri. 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 Ingin selalu tampil rapi dan istimewa di hadapan suami. Jadi raga? Suami. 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 Semua uang adalah milik istri. Makanya ci harus menghormati wanita, terjang kurenan payasé. Terus idang main sing kurenan. Kari sing berusaha nak jadi nak muani. Berusaha, boleh telah pipisnya mun pilkada orang nih. Ci lemah-lemah. Sing cang lengeh, iya masih nyak milu lengeh tuh. Hari aja. Ajak mesti mau kerama, mesti mau kerama ya, swastiastu. So pilkada kalah, gue semengan cang, gue inget cang. Oke. Wih, lagu cang menggemas lu Bali. Lagu aja. Kanti kepayangan menggemas. Semut, semut, ijo jani amin mulih. Tembok bolong. Bakalah kan sing nuwun gitu. Sing gitu. Mana gitu? Semut, semut, semeton mulia di Tabanan, peh viral. Tanggal 27 sore dia hilang lagu itu. Jek semutan bungut penyanyi. Langsung petengné jam tengah sia lén lagu nih. Inggih. Beli komang sayang, suwedang beli berjuang. Ben manéné jegong gong ketut rai magending. Inggih. Beli sing ngidang sirep. Cilengeh. Berarti hampir berbeda sedikit masalah hidup ci jak cang. Yang cang ya kurenan ada masalah masih, walaupun cang sayang aja ya. Tapi karena pengaruh drama Cina nih, sakit nasa. Racin tuh. Racin tuh. Ada gitu. Semua berawal dari siomay. Dia bertemu dengan di sebuah gedung. Lalu mereka bercocok tanam. Namun apa yang terjadi? Hahaha, WKWK, AMP. Ya gitu tuh. Apa sih? Ci saya Cang sing mau balik sih. Ayo gitu. YP sing mayah. Cang tahu, Bu. Cang iya kurang cang berharap cang nih CEO. Cang bukan. Apa tagih kieu cang sing ngidang izin? Utang cang di bisa gua kayaknya. Kurang cang makan gigit sing. Kurang ci demen balik drama Cina. Bener. Pidan ugan zaman film India demen. Demen balik film India. Bisa jadi nanti berharap jadi CEO. Sing, cang, sing, cang tempo. Inggih. Bajun cang ini jadi gua baju di TikTok beli cang. Apa? Tetaplah bekerja karena kita bukan CEO yang menyamar, kakek. Cang tuh, Bang. Cek kadang bahasa aja di kurangnya di bisa gua ibu cang. Oh. Terpaksa sindir ban lagu Cina. Inggih. Iya, liwat itu jadi Cina. Di sisi ngortoang icang ngorahang cang sing ngalahuang kalung juda tas muji cang sing icang liang ulian gain cang tukang magenep jeta gini makejang dage beliang. Cang tu sing seorang CEO. Kang Wang, Kang Wang, Kang Wang ajang be pinggang. Ngisi be gerang, jin samo bawang, apang basang kenyang. Teko yang apa kebir? Kampuang. Langsung buka saut yo. Iya. Kutang. Kutang. Apa kutang? Kutang beicang. Gitu, bungut. Cang udah cutang kurang. Kurang lagi mau kutang kan. Kencang sing bangkai, kurang lagi mau kutang sing bangkai. Ada sih. Buka kutangnya pangalu isi kan. Sing éndah-éndah gén. Yén nak seger yén kurenan cangé nak beda. Iya. Kurenan ci kan lagi mapayas gitu. Ada. Kurenan cang sing nyidang mayasin. Ajak ke salon, pegawai salon bingung. Iya, bingung. Uling kulit kelau bagudian. Yén to yang alas pondasi alas bedak, sing pelamir anggon, sing yang kena kedah, bungut tebel tapi aget. Aget, iya. Aget lah kurenan bungut tebel. Aget, aget, iya. Ugun banjir dia kan selamat, usut bungutnya digorong-gorong. Kemarin sebenarnya kurenan ci jak kurenan cang hampir mirip, cuman bungutnya bungut kurenan cang tipisan. Ku bungut kurenan cang tebel. Cang kurenan cang. Sing mungkin uga nu mitis tuh bakalan bungut aba tuun sing ngotak nih. Jadi punya persis serakah polé. Bungut kurenan ci. Yén to sesep nak bungut cangé jampi bungut. Payasin kurenan apa salu. Engkén mayasin to. Cang orang kurenan. Bukan nganten apa payasin cang. Engkén. Nganten apa cang ke salon bungut pupur, melipstik, pensil alis, magenep, negak kéné. Begitu. Di balé dauh to lah balé dauh ké besik. Gitu balé dangin misi banten. Benar. Balé dauh cang negak nyangga undangan swastiastu gitu cek uling angin bu ai menék pujah bu muan kurenan cangé jak anyut pupur. Jak cara TV tahun 80. Engkén. Hitam putih. Jelengah patuh mirip jak kurenan cang di umah. Nggih. Kurenan cang, kurenan jeneng ni sila mapayas ni lah kata jak pisago gitu. Oh, payas. Apa mau mapayas? Skincare bi gitu. Apa tuh? Skincare. Apa tuh? Skin artinya kulit, care itu perawatan, perawatan kulit agar tampil lebih cemerlang dari sebelumnya. Ah, nu lah skincare. Nu. Jadi deh. Nu dong. Jaket kulitnya rusak. Kadang tadi ngon jaket kulit emang muat tau. Pokoknya skincare. Boleh dia beli di TikTok kali, katek-katek. Ada aja skincare ada ngetren jani-jani itu. Iya. Yang sing beli merek ni Linggayoni. Ah, Linggayoni dagang lupa tuh. Man? Kak Yoni. Iya. Ané biasa ngapas di Tegal, gabler, gabler. Coba, coba. Kalau mau balik, au, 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 au. Ada gini, bu, kurang sana kita. Tak. Coba boleh, coba beli, mau beli atas kresek barak beli. Hut. Biar manis semang langsung uji coba. Bangun jam 5, mencelep ke kamar mandi 2 jam, sing pesu-pesu. 2 jam? Oh. Nang udiang. Dah, berasa nang udiang yang mengelo. Baru ngintip uling song 7 ternyata uji coba skincare. Uji coba skincare. Pertama, penggunaan facial wash. Facial wash? Facial wash. Apa tuh? Sabun pengubahan muka. Sabun muka. Iya, itu ganti ngorgos, bungut hilang skincare. Ini ada. Duit ini. Hah? Di Sang Hyang Dogi. Sang Hyang Dogi. Bahan sing. Oh, kan lebih polos kan kurenan ci cicing. Oh, itu juang. Bungut cicang cicing udah ci juang. Oh, facial wash. Facial wash. Keluar busa, dibilas. Oh. Sudah masuk, apa namanya, toner? Amun mesin cat tuh. Ke thinner tuh. Toner. Toner. Toner digebek, dibilas. Selanjutnya masuk moisturizer. Dibilas, setelah terakhir masuk plester. Masuk plester. Pang sing keles. Suud di kamar mandi, mencelep ke kamar. Ganti baju. Apa ganti baju, mau suluh di meja rias? Wih. Pertama, skincare dia baru nih. Oh. Day cream. Man cream, tooth cream, yang cream. Tadi itu nama adik. Krim keluarga. Day cream itu krim siang agar terlindung dari sengatan sinar matahari. Sudah masuk serum, bos tebal dengan serum, serem jeneng. Percobaan 1 bulan berhasil, muané putih. Asik. Bawangnya selem. Tadi bisa. Muané menggebak, bawangnya sing. Ajak nangkil ke pura, sanggul barak, sanggul barak, mua putih, bawang selem, hujan gerimis, cang majeng uling duri, kadéna ngiring rangda. Tridatu. Mendo genggen. Itu nak mula kurenan soleh-soleh dadi sing kéto jak kurenan. Enggak. Cicingé, boh. Terus inget cang jak Pak Den cang keluar rumah. Eh? Papat ngubuh cicing gitu. Oh. Ngerti ya? Gak langsung. Oh, tidak. Iya. Bangun dia. Oh, itu bunyi nih. Munyi cicing udah gitu. Nah, cicing di Bali. Ya, gitu, artinya ini kan. Artinya cicing kasil ya, cicing di Bali itu nak ngelah munyi. Oh, ngelah munyi. Iya, ada nak bisa ngeliak, lén munyi. Ada nak ngait penyakit, lén munyi nih. Di karangnya. Iya, di karangnya. Makanya cicing-cicing pidato, cicing itu dadi satpam. Cicing melebang, ané ngubuh di kamar, jadi balik umi ini. Cicing di kamar, ya, ané ngubuh kelicak. Mun kéngkén beda munyi nu. Yén cicing ada nak ngirim penyakit, lén munyi, yén ada tamu, lén munyi. Yén ada tamu, model terus. Hik, hik, hik. Tamu udah. Oh, tamu. Oh, yén tamu tawang gitu. Hik, hik. Oh, kasil. Kasil tamu tawang. Tawang. Yén ada tamu ngirim cetik, iya, pasangan Kesti, apa? Mapag Kajeng Krion sandikala lén kraung-kraung. Engkén? Ada cetik tuh. Cetik. Bahaya berarti. Yén peteng nak bisa ngeliak lén munyin. Engkén? Tengah 11 mulai. Oh. Jam monto baru libur, liakné baru mulai beraktivitas. Engkén munyin? Oh, iya. Yén nak mati lén munyin. Engkén? Ambulan kan, Wan? Kok mati? Bungut yén cicing munyin ambulan. Yén cicing jepit pintu lén kan. Engkén? Hongkong. Cicing jepit pintu. Ya, jadi cicing. Bungut cara cicing. Cang lajén munyi cicing. Karena munyi jani bermulai hilang di Bali. Makanya munyi Bali sudah mulai terkikis. Oh, nah, dija ngalih ciri-ciri munyi jani bisa ada pidan nak meken mati guak munyi. Oh. Wak, wak, nak mati. Oh, cang bahasanya munyi cecek mana ada artinya? Ada. Tergantung tongos. Oh, gitu? Iya, sing awak sugra Sang Hyang Widhi Saraswati dengan awak. Dija munyiné. Yén kaja kangin mamunyi raos patut. Yén kelod kauh raos bobok. Yén pang nyak patut kisidang ceceké kelod kauh aba kaja kangin utin kresek. Iya, sing mamunyi mati. Yén nak mamitra, toké mamunyi. Oke. Yén nak mamitra di kamar set, pasti toké nengok di duur. Aduh, tegur, tegur. Sing, aman cicing kéto nak galak sing. Sing. Ané ngelahang baru galak. Coba di Tanjung sing abang palu nasi pun. Sing. Oh. Apa artinya? Cang ngomong. Sing, ngoyong di ditu. Cang ngalih gaé, bijak bocang manjaja, ci bang cang. Gitu. Ada cocok encing sana ada cicing. Ya sing ngomong-ngomong, lu cing ngomong munyi tuh. Iya, cicing jani nak bedik munyi. Iya. Makanya Pak Den cang rumah ngubuk cicing kita papat, mamane besiap. Push. Ah, siap akilo-akilo wai. Untuk cicing ya? Untuk cicing isi hati bentengan kilo. Untuk maman cicing. Isi pedigree. Maman cicing tuh, iya kangwangnya gerang jak pindah. Apa alasannya ada bisa sing pindah jak gerang bang cicing? Takon Pak De, yang sing pindah jak gerang bang cicing. Ah, 10 nih jadi bener Pak De cangé lengar. Aduh. Pindah jak gerang. Oh, terbalik jadi. Balik tuh, angkel. Oh, cara yang masalah-masalah mau bading itu liu fenomena tuh. Liu. Coba cing letek ini di pura nak luh negak, ada nak luh menipuh di buci pasti bersilau. Sano. Oh, cang benepuk masih tu. Jadi bisa gitu. Cang sing ngerti ya nak luh, yang di pidan cang orang di pidan. Ya nak luh matipuh tu madan sikap duduk bajrasana. Iya nak luh nak muani masila. Tu madan silasana. Oh, jadi cang mau bading. Cang nepuk ke nak luh matajuh jani apa ya ada. Enggak. Ini. Yang biasa bakti kayak dia. Cang nawang tu. Ya nak luh matimpuh bajrasana, ya nak muani masila silasana. Ya ni gini. Tu miring sana. Sing ngerti. Sing kok kesam. Kok yang sing ngerti. Oh, nak anu yang EO maksudnya. Anak kurang yang EO maksudnya. Nah, ini tawang kan nih. Cungeh sana. Jangan, apa maksudnya? Kurang yang EO maksudnya. Nak, ya. Oh, kurang jadi EO. Sing, kurangnya ngapot eko. Sing, nak tindak lah, nyet. Dulu berapa kali tuh? Nak kurang yang EO. Sang Suratmo, Sang Jonggor Manik, Sang EO. Malah. Kurang ci orang ci EO tuh. Sing, nak kurang yang EO maksudnya. EO. Orang saya adalah sama seperti itu juga. Gitu. Lo, Mbok, lo, Mbok, tak uni ya, ala pura ya uni. Oh. Lo, Mbok, tak pura ya uni, mupayah ya. Oh. Tak pura, nak mau main ya asam. Hah? Hah? Nak mungkin, ada bisa mati kurang sih. Ada kena sakit jantung, sakit jantung. Di pura mati nyalon bumi sih, Mas. Sing, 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 oh, sing, oh. Uni kurang jange. Oh. Lo, Mbok, ada ya, ya, pura. Oh. Lo, Mbok, ada pura mau main ya asam ya. Oh, adi bisa mati makan tumpah wayang. Sing, sing, sing. Mau main ya, musmo, musmo. Oh, musmo mati. Sing. Musmo, musmo. Wong ya nyunyi. Musmo mau mati. Sing ngerti cang melingsar nih, Manji. Berapa ya? Berapa? Nak sudah, nak Asal nak menimbuh ya, asal. Hah? Nak menimbuh. Nyelekak, nyelekak. Oh, suka masimbuh, terus. Nggak, nggak. Hah? Oh, matengkak. Nyinying, nyinying. Oh, nyinying. Nyinying, oh, nyinying, panak biku. Nyinying apa? Cicing. Orang cicing nak nyaman nyinying, Bu. Buat, buat, buat. Apaan? Nak ini, nak, orang jangan. Hah? Uwok, uwok. Oh. Nak menimbuh, nak menimbuh. Oh, menimbuh. Enak nih. Aduh. Hah? Aduh. Aduh, aduh. Nyebut iya, nak mengeluh gitu. Hau. Iya, nak ngekok ngoto kayang gelem jenenge. Ten juga nak ngebangkes. Ten. Coba, coba bangkes. Hansip. Jenjang ngebangkes. Hansip. Iya, iya. Iya, hansip. Anyu, anyu. Ayang. Nah, itu mah bukan kau anak menimbuh ya, anak. Hah? Aduh, aduh. Hah? Aduh. Ini kan? Nyebut mas. Oh, lumutan, ngemem. Saya nak ya, mas, lo ya, nak, anu, nak menimbuh ini. Hah? Apa, ya, ini ya. Aduh, aduh, aduh. Enak. Nyebut, nyebut tuh, nyebut tuh, enak. Sang nepuk hengken dia kemikan bumi. Dia sing ngerti-ngerti ya munyi dia. Aduh. Biasa, mati munyi nah. Mobil mau munyi. Munyi, munyi, munyi. Ya, ini munyi, mobil. Mau ini nih. Jangan bikin. Wah, mobil mengengok itu munyi. Ya, mobil sih kan tut, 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 tut. Itu orang mobil ngapa motor, ibi kan ajak cang touring ya. Iya. Ajak touring ke Bedugul. Oh. Ci repot di banjar. Iya. Ajak dua balap-balap. Oh, yang balap-balap kan ya, ya. Tahu, bum, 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 bum. Salah kan ya, salah kan ya. Iya. Bum, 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 bum. Di banjar ya, mau berapa dah? Gitu. Saya tak mau motor, ya, apa buat? Bum, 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 bum. Bum, balap, salah kan ya? Hah? Blum, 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 blum. Mana kita nyalip, mana kita? Ini. Blum, blum, blum. Ngeng, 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 ngeng. Oh, kan maunya benar-benar ini mah, ngomong. Ini aja ngomong, belangi mau ngomong. Iya. Wangi mau ngomong. Jangan ajak Mang Eo ngomong. Nyeng. Mang Eo. Ini lah nih. Nggak nyeng ngomong. Jak ci, Bo. Jak nyeng. Ci. Biasa bantu orang jelema. Nggih. Sing tawang dia. Ais. Sing neng batis. Nyén cang sebenarnya sing tawang dia. Nyén ci sebenarnya. Nyén ci. Kerja begitu. Lah, dia ngomong mana? Ci pengarap gogoh. Dia sing nawang nyén cang. Emangnya ci nyén? Saya ini adalah seorang CEO yang menyamar menjadi nak cungih. Kamu orang CEO Ya. yang menyamar jadi nak cungih? Ya. Kembalikan mulutmu, Mang. Tidak bisa. Kembalikan. Tidak bisa. Kenapa? Mulut saya memang nyungih. Kerennya benar-benar. Semua berawal dari kecelakaan. Ya. Mang Eo mengebut. Ya. Dia tidak tahu remnya blong. Ya. Datanglah truk besar dan menabraknya. Ya. Dia terpental, menanjak, mulutnya robek. Hahaha. WKWK, HMPH. Datanglah ambulan rumah sakit Payangan. Sopirnya membawa kendaraan itu dan kemudian berbunyi. Berbunyilah ambulannya, nyungi, nyungi. Nyungi, nyungi, nyungi. Apa? Nyungi, nyungi, nyungi. Sing kéné ambulan nyungi, nyungi. Lah, ambulan, oh, nyungi, nyungi, nyungi. Boleh lah ambulan biasa. Ui, ui, nyungi, nyungi. Mulut yang apa aja bener-bener, banyak ngomong. Ya, wah, mau ngomong. Bungut reject ngorta maksudnya. Oh, yang mana? Apa lagi ya? Bungut reject. Pongah juari yang ngomong. Iya, kan? Jangan lagi reject. Man? Penitia menurut dua ngalih bocor ya. Oh, iya, kan? Nya, di bocor reject aneh. Bungut reject. Ci, kan? Cang sih. Dia orangnya reject aneh. Ngawang ngomong. Aduh, nih, dia orangnya reject aneh. Insapnya reject lebih cungu. Jangan reject tak uang bungut, insangap reject tak uang suara. Maju nggak bayar hutang pada bunyong. Minyeng, minyeng. Pada cuma itu apa aja? Ya apa lo, Ben? Belum, Cuk. Bangun ini aja. Jaga nama baik kampung, Dot. Nah, oh. Apa? Dot, tolong, Dot. Nah, apa? Sini, nah, yo, mau jajan. Siapa orang yang marah? Ini tolong, Dot. Jangan, Nah. Lawan tuh, jangan menambah baik kampung tuh. Nah, Ut. Apa, Ut? Ini selalu utang ci bungut, saya utang ci. Apa, apa? Ujung mati macam bin cukup ci bin. Anak, anak. Dak, dak mana, Amat, Wayan. Wayan. Mana, Wak, Ae. Hah? Mana, Wak? Iya, mana pada kedua berarti kakek. Sama Wayan. Wayan, mana, Wak, Ae. Wéh, konén baru lekat berarti kakek. Mana, Wak, Mae, Mae. Hah? Mae. Mebe, pengen udah di Mae, ini Kae, Dongi. You the fuck. Oh, di orang faki langsung nih. Di orang pak kok sing cumi, ci. Panak pertama Wayan. Wayan. Panak kedua Ae. Oh. Ae, Mae, Mae. Kan enak, enak, panak kedua lewat. Eh, eh. Terus ngomong dulu, Ci. Eh, eh. Panaknya sih bisa ngorang kadék, nengah. Ah, nengah. Ah. Panak kedua, nengah. Panak ketiga. Eh, gimana, eh? Iya. Panak nomor dua, nengah, eh? Aduh. Nah, nengah, itu, ya, no? Maksudnya, ya, oh, cuma cangé pada nomor satu, oh, ada nih. Goyang, oh. Ojok kan, ya? Goyang banyak. Eh, anak, anak pertama, Oh. Wayan. Wayan. Anak kedua, Ae. Kadék. Anak, oh, tuh, bawa, anak ketiga. Ya. Nyoman. Nyoman. Anak empat. Apa? Aut. Hah? Aut. Aut. Oh, kan. An, ya, lewat. Oh, nah, cenik, teman ikut. Siang. An, ya, lewat, anak nomor empat, lewat, enget. Oh, oh, ajo. Eh, no. Oh, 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 ajo. Memang nyaman ini, no. Nyui, nyui. Ini nang bulan. Cek, no. Oh, Ketut. Oh. Jangan sampai kampung, Tut. Nah, Ut. Hah? Jangan, Ut. Diolah, Tut. Aduh, nya ada Ketut ini, nih. Iya, jawab. Jangan, enak. Sini, Tut. Eh. Tulungin ya, Tut. Kamu nih, Bang, ya? Adi. Tulung. Tulungin. Heeh. Ada gija bin puan. Sengaja. Boleh ku wacana. Ya. Ada nak ngodak sesuun, odak aja bungut. Ini, ini bungutnya oak ya. Hah? Ini, yo. Kalau bungutnya nggak oak aja, yo. Ini bungut di bundar kotak orang. Yo. Nah, ikan tahu kan, nanti kamu nak omah, yo, eh. Bang. Lo banyak bungutnya oak aja, yo. Sing nak ngodak. Kenapa? Mani kan nak nuasen. Kenapa? Tumpek wayang nuasen, bin puan bu mulai ngodak. Kenapa? Bungut ci odak. Kenapa bungut nyawa aknya? Itu kejoan tuh. Sing kan bungut kejok timbang suara, kejok kejok. Nyangket, nyangket. Nyangket angken kanji bungut ci. Saja apa ini mau ngoleh timpal, ya mani, inti gunung kan inti gunung. Cang sing walek, jangan ngomong kenyataan. Benar nih ngomong kenyataan. Apa sebenarnya? Ya, walau, nek. Jelek-jelek impal, Kang, ya, Kang, rame. Cang nyatuang sing jelek cine, cang nyatuang kenyataan cine. Tulungin, cang. Eh. Jelas nih. Apa masalahnya nih? Eh. Tulungin. Eh, Bo. Contoh impal jelek, oi. Jadi jelek, nih. Banget kan nengok jelek-jelek lah impal, eh. Jadi ya perlu dia impal, apa lah impal, eh. Ini si bagus sih jelek, sing bagus. Oh, nada juara bagus, Mas. Ada bungut di Bekaruan hilang sih, Pak, tuh. Iya, iya. Ini, Bu, Sutri Kada liu jepis lah, kan ada tanah, Pak. Sing jepis ada tanah. Tanah sini kan ada sih. Ini dangin rumah itu. Oh, dengan rumah itu? Ada 1,2 hektar tuh. Berapa? 1,2 hektar. 1,2 hektar? Nah, ya, 1 hektar tuh hitung tuh, bin dua tuh, anggap kan, Bu, di diang tuh. Wih, hebat. Ada hebat. Bu, di diang. Wih, biasa bagi diang tanah cuma. Sing segen sih kalau ngadep tanah. Ih, serius tuh. Di kuda mana ngadep tuh? Dua hasil, berarti. Oh, di mana? Dua hasil. Mal. Mal, jis lah. Jis dua hasil, mal orang. Mal, oh, oh. Cuma di seket pasarannya. Wih, orang yo, yo, yang ini udah tahu aja. Si nyidang lawang bungut bawa. Nah, baik, nawang. Si dulu ngincang. Bukan, bukan, enak, ini masa belak, ya, eno, ya, eh. Di Monas, ah. Iya. Di Monas berada. Neo, neo. Hah? Neo, neo. Onen bayar tanah cek pun ngapa bego cek lagi. Nah, neo, neo. Nawang, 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 nawang. Oh, nah, nah, nah. Di dasa, tapi ci siman komisi. Nah, adi pun aja. Di dasa. Adi dasa. Perara. Perara, eh. Oh. Cang moro. Gaya aja. Kan sombong sih, musuh. Adi 10 juta anaknya. Cang moro. 1 hektar tuh. Nah, kasih 40. Cash. Tapi bayar cash harus. Nah, il, il, il. Sila mau ngambek cash, ben cicil. Nah, il, il, il. Oh, deal. Oh, il, il. Main. Nih, malu, adi deal takon misi jalan, tanah ya. Eh, jalan, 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 eh, jalan, eh. Jalan 8 meter. Bau. 8 meter. Wih, 8 meter. Mus ya, oh. Kemudian mus si jalan cai. Mus ya lewat tuh. Oh, ada jalan tembus tuh. Srang, srang. Mus, mus, enak, oh. Rom, ngelolek, oh, mus. Bus. Injang bus, mau papasan, injang 8 meter tuh, lantang tuh. Oh, coba. Oh, begitu. Tang ni. Nén, malu takon apa isin né? Nah, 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 apa sih, apa sih? Misi punyan nyuh, misi 50. Punyan jati, jati mas, misi 50. Oh, oh, anu, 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 misi, anu, apa, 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 miu, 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 misi. Punyan biu satak. Sa, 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 miu, miu, miu. Biu susu, biu susu. Sa, sa, sa. Biu genep, misi. Sa, sa, miu, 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 miu. Sa, miu, nyak, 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 miu, ada pemandangan, pemandangan. Biu. Oh. Orang biu, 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 bunga. Pemandangan di muka ini misi air terjun. Anu, anu, misi, nyawa, nyawa, nyawa. Kemudian tawa sih, bocah. Sa, sa, jelek, jelek, jelek. Oh, jelek, anu. Ungu, ungu, ungu. Oh, ungu misi. Di sebelah ungu. Di sebelah itu ada tukang. Ungu misi air terjun, mah. Misi ungu. Air terjun misi carik. Misi carik. Yang ngorong. Kena. Ini malu, apa misi bangun bersih? Hei! Aman. Mana ya? Aman. Asal mengisi bangunnya mecang beli embung. Lo sing dadi gitu. Ya mecang hak, mehak ya kok orang udah sing banyak. Sing dadi gitu, nih bang usang-usang Bali, baru ci pembeli, baru ci investor, seenaknya ci membangun, sing dadi gitu, ci harus berkoordinasi dengan desa adat dan desa pekraman setempat, apa yang boleh kamu lakukan dan apa yang tidak boleh kamu lakukan untuk tetap menjaga keindahan alam dan sekitarnya. Udah ngawang-ngawang. Udah ngawang-ngawang, ci lapis deh, seenak nih, ci. Pokoknya bangunan dua itu bisa dimanfaatkan, mesti bangunan dua kan. Nah, dimanfaatkan. Bisa dimanfaatkan untuk masyarakat. Apa itu? Prajapati sih, pemuun sih. Ye, alah semua macam. Alah, undang-undang, ya. Mentuk kan nunggu susu dan nah. Ayo, yang ingoh, ayo sudah di rumah, ya. Oke. Aku main macam balik rumah, ya. Bung kembali rumah, ya. Ada, Bung. Apa sudah, ya, orang? Oke, oke. Men yo nggak Cang ngelah losmen ya. Oh, losmen lah, ya. Wah, kalau pilkada ngidang ngai penginapan. Sing losmen. Mau penginapan anak engken aja jelas. Sing losmen. Losmen, ya. Apa sing isi rumah cang losmen? Ci gedé, ci gedé. Tumben kan apa nak cungih gedé. Iya. Biasanya nak biasa gedé. Ya gitu. Biasa, ngaji ya, walek-walek ipal, bener-bener aku ngaji, ya. Sing walek. Nah, kenyataannya, Ciki. Wéh, ngaji, nemo, tinggalan, calon orang jani. Iya. Aro, nak nik, kaki Bang E. Hah? Nak nik, kaki Bang E. Apa? Nak nik, oh, kaki Bang E. Jadi bangké. Oh. Begitu. Undang sing, sing. Sing banyak ngundang. Si bani ngundang. Yang kajian ngundang nak, kau ya. Gaya, tapi liak ya onyang cungi. Onyang, iya, iya. Yang cik kanti ngundang liak kayak gitu. Liak cungi. Engké munyiné. Kau munyin kiri, kau munyin kuir, kau. Belum. Pak, belum. Mati alam punya, belum. Oh, onyang sebenarnya bunyi apa, belum? Itu sing cara ngematiang lampu sing bisa ngangon mantra ngematiang lampu. Iya. Ong sep. Iya, sing ngenen mantran. Baca mantran, Cik. Cane. Awas, Cik. Hidup, Bang, hidup, Bang, hidup, Bang. Ini caranya, ini caranya. Kan mik ben ini. Oh. Ah. Cara mati. Oh. Ulang, ulang. Ngaji ulang. Asal mbok ada calon arang harus misi nak makan pengundang. Nah. Yang undang MC. Adi undang misi MC. Sing pidato apa undang nih? Sing awak iki. Anggap cai. Weh, wak mana bangun? Yakni bawe. Undang harus misi MC paling en. Paling en. Banyak resmi. Oh, punya resmi. Undang resmi. Hai, nggih. Mawinawa titiang. Hei. Salah. Bener-bener baju. Sing bisa undang, beli baju mumpung masih jauh. Ida dané. Salah. Bener baju ya. Belum, ini belum mesti ya, ya, lagi wakil bupati. Belum, itu ngeng belum ya, bot ya. Sing, sing ini belum. Gondrong tuh gedé, sih, gedé, sih. Cis kulit cis udah bunut. Bunut kan bunut. Bu bungut. Buah mulut. Buah bungut. Kéngkén punyan bungut. Sing, nak punyan bungut tak tahu. Punyan bungut. Sing, punyan bungut. Sing bisa. Ewa, ewa, ewa. Oh. Anak punya gemuh. Hah? Gemuh. Gemuh bungut ci. Punyan bingin. Bingin. Punyan kepuh. Punya gemuh. Punyan bunut. Punya bunut. Hah? Bukan sih. Om Swastiastu. Ida dané semeton titiang sareng sami. Nah, wajah ini hanya makan. Nek, dong wajah. Ya. Ya. Iraga kena inawak titiang, salah banget dahat lan titiang, titiang. Sadurung tiang ngatur pangundang puniki, tiang ngaturang pangastungkara. Sesuatu. Boleh, namanya boleh, ayo. Sesuatu. Sekali mau ngomong, Om Swastiastu. Oh, iya, baca yang punya tuh. Naskah itu baca yang. Kayang mata cungi. Naskah itu baca yang. Naskah Swastiastu. Nih, kawan yang Om Swastiastu. Om, nyo, nyo, nyo. Ini ngeladen cungi ini. Iya. Anu kan harus jadi tanda sambutnya. Pesawat ya bisa. Ayo, nggih. Iraga makasami sané banget dahat lan sutiang titiang. Ini, ini, ini. Undang-undang, undang kertas tiga pemilu ini. Undang apa kan ini? Lu mau jalan ya, gedir-gedir. Ya, Ci, coba tuh, kasih kita ya, coba. Coba tuh. Lu mau jalan ya, gedir. Yén makana mula ngundang liak, pang mesti dadi liak. Oh. Dadi liak, lagin malu-malu ngundang liak, ngundang liak, ngundang liak. Dadi liak di Bali paling nista dadi bocok. Oh, liak dasar tuh. Liak dasar. Lima kéné. Batis ketep-ketep. Pasti semutan. Ya. Dengan busung. Busung. Busung gading. Oh. Ijit, ijit jebang. Kenapa? Busung. Oh, busung. Mau. Bukan, ya? Lung katih. Lung katih. Pang ijen, ya. Ah, banyak ikan. Banyak di bojok mikuh. Mémé zaman itu. Ijen. Oh, busung bok di Jawa. Begitu. Mau air ini mémé. Paling mulai. Sekarang semangat. Ya, pasal busung celepang Cina ikan lung katih tu. Busung. Nah, lemu. Celepang begitu bibih betén luntik menék. Bibih hanya berdua luntik berlayar. Seluh, seluh layah, bibih ni dua ban layah. Si layah, si pesu, tau. Iya, baru, weh. Oh, kok buka ada, layah, buka ada. Layah, layah, buka, buka. Bibih. Tunggu aja layah. Ini aja bocor, bi, gede. Ini brengsek sih. Bukan nak munyi soleh-soleh. Bibih beduran, seluk belayah. Layah ci pesu tau. Sendang lah, mau yang bawa. Di cicing puk gitu. Cicing puk. Ini, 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 ini. Sing bisa gitu, mau munyi. Layah lipat bedur, mau munyi bocok. Lipat layah. Ingat, ingat, ingat. Si bagian gamelan, ingat, ingat, ingat. Mula, mengapa? Nani? UA. UA. Sing sesuai amat kau. Inilah penemuan kita dari UA. Apa? Duta. Jangan lagi, jangan lagi, jangan lagi. Terus, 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 terus. Bondres kamu itu betara jadi. Yakin? Jalan, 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 jalan. Nyangék, nyangék. Ini dia benda tu. Kayak cara pasukan, anu, kerajaan Simping. Keren, keren, keren. Ayo nepuk Betara nganté. Kemunggah. Artoh merek cap tas Betara. Lengkap apa kompék kan perlu. Oh, lengkap. Wong di gambar itu Betara, Betara. Gamelan mangé, oh, memado-mado ci ada itu. Nama kamu nak menggigil sebenarnya, Pak? Iya. Iya. Menggigil sebenarnya. Tahu, Pak. Kucing gigil. Dia, dia makanan lah senang, ngilé-ngilé, aja dia. Oh, gitu. Au. Saya membayangkan ngambelang cicak itu Betara, Betara. Hah? Tinggal. Coba apa jadi? Iya. Yén kéto gamelan kéné ngerti. Oh, iya, pasti memang éngok bungut bekecot atau apa. Yo, anu baju apa lah? Oh. Yo, dia jadi, dia jadi kita menghijau. Sing gitu. Terus, anu, kan. Dija ada liak cungih. Aram. Iya. Betul lah, iya. Ya, nak, wah, ibu melang, ibu. Melang, ya. Ingat, satwa jadi, oh, iya, nenek. Ada di jagat Plaza. Benar. Ngiring pamadegan dané Gusti Patih. Gora Wikrama. Gora Wikrama. Suba dingeh ciotané. Inggih. Ida Sang Prabu kena sakit linglung tan éling ring raga, kantos rabi tan keni ban Ida ngeken. Cara nak buduh kasmaran, sabilang nak liwat kadén rabin. Kadén nak liwat kadén rabin, kan? Bener. Rabin padidi kadén anak. Tuh. Ané ngeliakin tawang. Iya. Tut nyamprut. Tut nyamprut. Iya, nyaluk celuluk. Jadi gini, pang sing lantang guminé grubug. Bener. Binjep jam 7 betumpuk wayang. Jadi, be jam 4 meken. Jam 4. Jam kuda, jam ke di Tabanan. Nah, sing mesem besut nyari suara. Jadi, nah, ring dané Gusti Patih. Oh, jalan. Nah, nah, nah. Apa? Sing, sing, apa dah? Oh, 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 emosi. Yuk. Gusti Patih, Gusti Patih, medal-medal, Gusti.